Learn Spanish. Hola a todos y bienvenidos de nuevo a nuestro canal de YouTube. En este vídeo, aprenderemos el vocabulario de 20 frutas y verduras en español con su traducción en inglés y urdu. Prepárense para ampliar su conocimiento de idiomas y descubrir nuevos alimentos deliciosos. Frutas. Manzana, apple. Pronunciación en español, manzana. Plátano, banana. Pronunciación en español, plátano. Naranja, orange. Pronunciación en español, naranja. Uva, grape. Pronunciación en español, uva. Piña, pineapple. Pronunciación en español, piña. Fresa, strawberry. Pronunciación en español, fresa. Mango, mango. Pronunciación en español, mango. Sandía, watermelon. Pronunciación en español, sandía. Pera, pear. Pronunciación en español, pera. Cereza, cherry. Pronunciación en español, cereza. Verduras. Zanahoria, carrot. Pronunciación en español, zanahoria. Tomate, tomato. Pronunciación en español, tomate. Pepino, cucumber. Pronunciación en español, pepino. Lechuga, lettuce. Pronunciación en español, lechuga. Espinaca, espinac. Pronunciación en español, espinaca. Pimiento, bell pepper. Pronunciación en español, pimiento. Brócoli, brócoli. Pronunciación en español, brócoli. Cebolla, onion. Pronunciación en español, cebolla. Coliflor, cauliflower. Pronunciación en español, coliflor. Calabaza, pumpkin. Pronunciación en español, calabaza. Felicidades. Ahora conoces el vocabulario de 20 frutas y verduras en español. Recuerda practicar pronunciación para mejorar tu fluidez en estos idiomas. No te olvides de darle me gusta al vídeo y suscribirte para más contenido educativo como este. Hasta la próxima, y gracias por aprender con nosotros.